I keep on crushing it till I am done. I didn't get here by accident, no, I've been gunning it since I was young. Better believe I'll be standing here, there ain't no moon that can outshine the sun. I didn't get here by accident, no, I've been gunning it since I was young. Second to none. Been gunning it since I was young. I'm standing at the edge now, it's about to go down. I'm gonna take it higher. It's time for me to light it, so they can't deny it. Hey, bring that fire. Bring that fire. Bring that fire. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. I know it's been a long, long time since you let one in, 'cause they let you down. I know it's been a long, long time since you let one in, 'cause they let you down, yeah, they let you. It's been a long, long time since you left him, but you left him, and that's the best thing. I need you to let me know. You keep dreaming and dark scheming, yeah, you do. You're a poison, and I know that it's the truth. All my friends think you're vicious, and they say you're suspicious. You keep dreaming and dark scheming, yeah, you do. I feel like I'm drowning, drowning. You're holding me down and holding me down. You're killing me slow, so slow. Oh no. I feel like I'm drowning. I'm drowning. It's so plastic and it's tragic just for you. I don't know what the hell you gonna do when your looks start depleting and your friends all start leaving. You're so plastic and it's tragic just for you. I feel like I'm drowning. I'm drowning. You're holding me down and holding me down. You're killing me slow, so slow. Oh no. I feel like I'm drowning. I'm drowning. My life's okay, yeah, just when you're not around me. My life's okay, just when you're not around me. My life's С неба лей, с неба, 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 неба лей. Дождь, пока меня ты ждёшь, не болей. Небо, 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 небо лей. С неба лей, с неба, небо, небо, небо лей. Дождь, пока меня ты ждёшь, не болей. Небо, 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 небо лей. Я бы мог сделать солнце ярче, чтобы растаял лед. Я бы мог, но между мной и тобой ни холодно, ни тепло. Я бы мог улыбнуться. вернуться, но в этой песне только минор. Я бы мог, но в этой истории слишком много но. С неба лей, с неба, небо, небо, небо лей. Дождь, пока меня ты ждёшь, не болей. Небо, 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 небо лей. С неба лей, с неба, небо, небо, небо лей. Дождь, пока меня ты ждёшь, не болей. Небо, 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 небо лей. Я бы мог всё объяснить, но это значит подвести итог. Я бы мог, и всё закончится плохо, я знаю наперёд. Я бы мог, прости, но слишком жестоким был урок. Я бы мог, но когда уходит любовь, бессилен Бог. С неба лей, с неба, небо, небо, небо лей. Дождь, пока меня ты ждёшь, не болей. Небо, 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 небо лей. С неба лей, с неба, небо, небо, небо лей. Дождь, пока меня ты ждёшь, не болей. Небо, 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 небо лей. С неба лей, с неба, небо, небо, небо лей. Дождь, пока меня ты ждёшь, не болей. Небо, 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 небо лей. С неба лей, с неба, небо, небо, небо лей. Дождь, пока меня ты ждёшь, не болей. Небо, небо, небо. I'll ride with the horses. I'll swim through the sea. Audio Jungle. I'll climb to the mountain tops. Won't you come follow me? Audio Jungle. I'll take time to notice all that I see. Audio Jungle. And after I've come so far, you know where I'll be. I'll fly away, fly away, fly away, fly away, oh. Audio Jungle. I'll fly away, fly away, fly away, fly away home. Audio Jungle. But life is a vision, that's how it should be. Audio Jungle. The world is a canvas, and the choices are free. Audio Jungle. At the end of the journey, where all is complete, they'll all wonder where I've gone, but you know where I'll be. Húrmetli xanımlar hám de mırzalar, búgingi jaslar toyınıń baslawshısın kútip alıń, Muxan Nawrızov! Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, qádirdan qonaqlar, alıstan, jaqınnan kelgen bárshe miymanlar. Toyxanamızdıń tórine jarasıqlı bolǵan jas úlken aǵalarımız, aq jawlıqlı analarımız. Búgin usınday tariyxıy sánede siz ben bizdi diydar nesip kóristirip turǵan Ilham jáne de Shaxnozanıń baxıt toylarına xosh kelipsizler, aǵayinler. Degen gezde bir shapalaq, qoshemet urıp otsaq, aǵayinler, ya bir toyǵa kelgendey bolıp. Raxmet, salamat bolıń, toylar múbárek bolsın. Demek, olay bolsa, keshemizdiń qaharmanların ortamızǵa shaqırmastan aldın barlıq miymanlar orınlarımızdan turıp, degen gezde turayıq endi, aǵayinler, arǵı shettegiler, beri jaqtaǵılar, meniń dawısım kimge esitilip turǵan bolsa, barlıǵımız ornımızdan turıp, basımızdı burıp, shapalaq, qoshemet urıp, Ilham jáne de Shaxnozanı restoranımızdıń ortasına mirát etip qalamız, marhamat. Qáne, qız-jigitler, toydı baslayıq. Miymanlardı birge kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Kelin-kúyewlerdi ortaǵa alıp, oyın-kúlki menen kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar eken, gózzallıqqa bir-birinen bay eken. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toyxanamız gúllenedi hárdayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hárdayım. Eki jastıń baxıt. Raxmet, jaslarımızǵa qol shapalaq, qoshemet kerek bolar. Raxmet. Endi hesh kim ornına otırmay turamız, aǵayinler. Qaharmanlarımızǵa kishigirim soraw beremiz. Ilham, saǵan soraw. Dıqqat penen oylan. Búgin usı tariyxıy sánede usınday saltanatlı saraylardıń birinde kimniń toyı bolıp atır? Umıtıp qaldıq, anaw kimniń toyı bolıp atqanın. Oylan jaqsılap, kimniń toyı bolıp atır? Ata-anamnıń toyı bolıp atır. Olardıń toyı bolıp ketti ǵoy qashshan. Ózim. Toyıń qalay ótiwin qáleyseń? Qızıq, мощный bolıp ótiwdi qáleymen. Qızıq, мощный bolıp ótiw ushın eń birinshi kimniń настроениesi zor bolıw kerek? Tamadanıń. Tamadanıń deydi. Sen maǵan zakaz bergen gezde meniń настроением kóterilip ketti ǵoy. Odan burın búgin kimniń? Ózimniń. Ey, молодец, sen sóytip kúlip tursań, kelgen miymanlardıń barlıǵınıń настроениesi zor boladı. Kel, ekewimiz настроениеsin kóteremiz. Men úshke deyin sanayman, bar dawısıń menen "Xosh kelipsiz!" dep baqırasań. Bir, eki, úsh. Xosh kelipsiz! Shapalaq! Hámmege usınday baxıt tileymen. Hámmege usınday baxıt tileymen. Shapalaq! Eń sońına deyin qaytıp ketpey otırıń. Eń sońına deyin qaytıp ketpey otırıń. Eń jaqsı tamada Muxan sıyla. Eń oynap aytaman, aytajaq onı. Shapalaq, qoshemet jaslarǵa da. Raxmet. Endi barlıq miymanlarımız orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp ala bersek boladı. Ruxsat beremiz, payızlı keshemizge xosh kelipsizler. Endi búgingi jaslar toyın ashıp beriw ushın jas úlkenlerimiz bar, áwladtıń úlkenleri bar. Solardı ortamızǵa mirát etsek. Marhamat. Muyatdin aǵamızdı mirát etemiz ortamızǵa. Jáne de Berdaq aǵamızdı, Muhabbat anaxanımızdı mirát etemiz. Jaslarımızdıń murındıq atası Ilham, murındıq anası Gúlziyranı. Jas úlkenlerimizden Jaqsıbiyke apamızdı, Ziywaddin aǵamızdı, Ábdirashid aǵamızdı, Gúlsara apamızdı, Klara apamızdı, Atamurat aǵamızdı, Qızlargúl apamızdı. Atı atalǵan bárshe jas úlkenlerimizdi mirát etemiz ortamızǵa. Kelemiz, jas úlkenlerimiz, atı atalǵan bárshe jas úlkenlerimiz, kelemiz ortamızǵa. Qızlargúl apamızdı mirát etemiz. Keleyik, Qızlargúl apa. Kelip boldıq pa, aǵa? Ya bar ma keletin? Kim qalıp qoydı? Keleyik ortamızǵa. Raxmet. Al, húrmetli miymanlar, bárshemiz dıqqat názerimiz berman awdarsaq, jas úlkenlerimiz ortamızǵa keldi. Kelgen miymanlarǵa, dos-yaranlarǵa, jaslarımızǵa ózlerińizdiń ájayıp tileklerińiz bolsa, pátiyańızdı berip, toyımızdı baslandırıp bersek. Minekey, jas úlken anaxanımız ortamızǵa kelemiz. Marhamat, anajan. Bismillahirrahmanirrahim. Mine, inimiz toy berip atır eken, múyedin oń bolsın. Balası menen kelinimiz baxıtlı bolsın, ónip-ósip, ul-qızlarınıń ráhátin kórip, solardıń qızıqların kórip, hámmeni usınday toylarǵa jetkere bersin. Raxmet, apajan, tileklerińiz qabıl bolsın. Kelemiz, aǵalarımız, eki jaqtıń altın kópirin bekkemlep atqan qudalarımız ortamızǵa kelip turıp alayıq. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar, aǵayinler. Baslap atqan toy oń bolsın hámmege. Balalarımız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, bir úlken semya bolsın. Hámmeniń úyinde usınday toy bolsın. Jáne bir márte oń bolsın hámmege toy. Assalawma áleykum, húrmetli mehmanlar. Eń birinshi gezek densawlıqlarıńız bekkem bolsın, shańaraqlarıńızda amanshılıq bolsın. Qudayım eń bir quwanıshlı kúnlerdiń gúwası bolıp, mına balamız benen kelinimizdiń búgin quwanıshına gúwası bolıp otırǵanıńızǵa bárińizge Qudayım, balalarımız baxıtlı bolsın, ózligine ónip óssin. Hámmeńizge de aytatın tilegim, Qudayım shańaraqlarıńızda amanshılıq bolıp, toy bolıp, toylar toyǵa ulassın. Baxıtlı bolsın. Raxmet, aǵajan, tileklerińiz qabıl bolsın. Bir shapalaq urıp, xoshamet kórsetip otırayıq, aǵayinler. Kim qalay shapalaq ursa, ilayım, sonıń hám shańaraǵında usınday toylar bola bersin. Kelemiz endi, aǵalarımız, analarımız berman jaqınlap ortamızǵa. Marhamat. Assalawma áleykum. Xalayıq, qonaqlar, minekey, qızımızdıń, kúyew balamızdıń toyı bolıp atqan eken, Berdaq babajan. Toy toyǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, úlken shańaraq bolsın. Toy toyǵa ulassın. Quda, oń bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Minekey, búgin usı shańaraqta úlken toy bolıp atır eken, toylar oń bolsın. Mına jaslarımız baxıtlı bolsın, ónip óssin, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Sol hámmeni usınday toyǵa, jaqsı kúnlerge jetirsin. Assalawma áleykum, miymanlar. Xosh kelipsiz. Qızım Shaxnoza, kúyew balam Ilham. Qudayım, mına toyıńız oń bolsın. Quda, sizge de oń bolsın. Qudayım, perzentlerimiz baxıtlı bolsın. Ózlerinen ónip óssin. Túbi bir, shaqası mıń bolsın. Bir elge elewli, xalıqqa bir belgili perzentler bolsın. Jáne bir márte toylar oń bola bersin. Assalawma áleykum, miymanlar. Mına búgin Ilham, inimiz Ilhamnıń bir baxıt toyı, Qudayım sol densawlıǵı bekkem bolsın eki jastıń. Sol hámme waqıtta baxıtlı bolıń. Sol ne qılaymız, imaratlarıńız Qudayım sol biyikten bolıp, bir jaqsı, bir úlgili semyanıń biri bolsın. Ata-anańızǵa xızmetlerińiz ekewińdi de teńdey buyırıp, jaqsı kúnlerde júre bereyik. Hámmeniń shańaraǵında usınday jaqsı toy kóp bolsın. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, áziz qonaqlar. Mine, balamız Ilham, kelinimiz Shahzoda baxıt toyına jıynalǵan ekensiz. Qudayım, usı eki jas baxıtlı bolsın, ózine ósip ónsin. Terezesi, keregesi keń, terezesi biyik bolsın, Qudayım. Hámme waqıt usınday quwanıshlı kúnde, jaqsı kúnde qatnasa beriw hámmege nesip ete bersin, hámmeniń úyinde toy bolsın. Mına, búgingi toylar oń bola bersin hámmege. Baxıtlı bolsın usı eki jas. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları. Mine, Muyaddin aǵanıń shańaraǵında úlken toy. Toy sebepshilerine balamız Ilham, qızımız Shaxnoza ekewiniń baxıt toyına kelip atqan ekenbiz. Túbi bir, shaqası mıń bolsın. Yaǵnıy, gújimdey sayalı bolsın, júzimdey miywalı bolsın. Eline, elewine, xalqına qalalı, bir hadal kelin kúyew bolıp jetissin. Jaslar baxıtlı bolsın, baxıt tileymen. Búgingi toyımızdıń sebepshisi balamız hám qızımız. Baxıtlı bolıń, túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Sol ózlerinen kóbeyip, mına qızınıń izine inileri, úkeleri erip, Quda qálese bir el-xalıqqa belgili semyalardıń biri bolıp jetilise bergeysiz. Baxıtlı bolıń! Boldıq pa, jas úlkenler? Bir shapalaq urıp, xoshamet kórsetip qoyayıq, tilegim qabıl bolsın degenler. Raxmet. Demek, olay bolsa, barıp jaslarımızdı qutlıqlaymız, mańlaylarınan súyip qoyamız, sawǵa-sálem bolsa tapsıramız, murındıq apası kelinimizdiń betin ashıp, mańlayınan bir súyip qoyamız. Sırǵa, júzik sawǵalar bolsa, basqa sawǵalar bolsa da tapsırıp qoyamız. Marhamat. Kózleri juldızday, qoymas moyın burǵızbay, júregim ashıq bir qızǵa. Yapırmay, bul qızday maǵan júrek qarızday, ashıq bolǵanman juldızǵa. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana. Bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana. Bir dana, bir dana, bir dana. Bir dana júregim, sol qız ǵana keregim, qosıǵım aytar sebebin. Súyemen der edim, sol qız ashsa júregin, bir dana júrek keregim. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana. Bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana. Bir dana, bir dana, bir dana. Qálem qaslım, uzın shashlım, teńsizimseń sen. Oylay-oylay es-hushımnan ayrıldım ǵoy men. Sawǵa-sálemler tapsırǵan bolsaq, estelik ushın fotoǵa túsip qoyamız. Fotograf jigitlerimiz xızmetińizde. Kreativ Cinema studiyasınıń jigitleri shart ettirip fotoǵa túsip, shurt ettirip shıǵarıp beredi srazu. Oylay-oylay es-hushımnan ayrıldım ǵoy men. Gózzallardıń sen sulıwı, eń sulıwı sen. Shiyrin sózlim, jeyran kózlim, qıynama meni. Aqlım hayran, qálbim wayran nazlarıńnan, yar. Ne bolsa da júrek keynim tek ózińe zar. Endi ayt sen jáne qanday hiyleleriń bar? Qıpsha belim, ayt sulıwım, qıynama meni. Sen bir dana, men bir dana, yar dársińnen boldım ada. Wısalıńa jetiw ushın qılayın janımdı pida. Boldı ma? Raxmet. Orınlarımızǵa jayǵasıp otırıp alamız, jas úlkenlerimizge ruxsat beremiz. Ne qıldıq? Ne, bir minut. Marhamat, tapsırıp qoyamız. Raxmet. Demek, xızmette júrgen jigitler, tort taǵamımız tayar bolsa, alıp kele bersek boladı. Jaslarımız bir-birine tort taǵamın jegizip qoyadı. Alıp kelemiz torttı. Tort tayar bolaman degenshe bir shampan açsaq boladı. Bir eń jaqın bir joralarımız bar ma? Bir shaqqan jigitlerden shaqırayıq birewin. Kim bar? Kim? Dástan. Dástan, kelemiz ortaǵa, meniń qasıma keleyik. Dástan, meniń qasıma kelemiz. Oy, молодец, raxmet, Dástan, kelip turıp alamız mına jerge. Neshe márte shampan atıp kórdik? Úsh márte. Úsh márte, молодец, gáp joq. Házir Dástandı barlıq mına jerde otırǵan jora-joldaslar qollap-quwatlap turamız. Men Dástanǵa waqıt beremen, 10-ǵa deyin sanayman, 10 degen waqıtta pox etip ana shampan atılıw kerek boladı. Eger atılmay qalsa, ornına basqa shampan alıp kelemiz. Bir, eki, úsh, tórt. Shapalaq urıp qollap-quwatlap turamız Dástandı, qáne. Bes, altı, altı yarım. Dástanǵa qattıraq xoshamet, shapalaq kerek, aǵayinler. Jeti, молодец, raxmet, boldı. Oy, молодец, Dástan, gáp joq. Endi, Dástan, shiyshası menen kóterip ishemiz deseń, oynap aytaman. Ana jerde ryumkaler bar, sol ryumkalerge quyıp, jaslarımızǵa uslatıp qoyamız. Tort tayın ba? Kesip atqan eken torttı. Молодец, alıp kelemiz. Beri jaǵında ǵoy, jas kelin-kúyew. Qollarına berip qoyamız, ana, tort tayar bolsa. Marhamat. Marhamat, jegizip qoyamız bir-birimizge. Janım-aw, sen ózińniń kim ekenińdi bilseń, házirgi jol menen júrmeseń, meni de múldem sen súymeseń. Janım-aw, sen. Raxmet, ómirlerińiz usınday torttay mazalı bolsın. Endi tárelkelerdi ornına qoyıp, lenta baylanǵan stakandı alıp turamız qolımızǵa. Oǵan shekem mına jaqta kishkentay qarındaslarımız, úkelerimiz qolında qayshısı menen tayın turǵan bolsa, meniń qasıma kelemiz. Taqmaq yadlap kelgenler bar ma? Lenta kesetin kishkentaylarımız, keleyik meniń qasıma. Kel, awa. Óziń be, bir óziń be? Bar ma ya jáne birew? Bar ma? Kele ǵoy tezirek. Qáne ol? Kim atı? Jansaya. Jansaya, kele ǵoy. Kel, mına jerde turıp alamız. Siz hám aytasız ba, turıp alıń qasına. Jansaya, kele ǵoy. Kel, tez-tez. Oy, молодец. Birden taqmaq aytamız, qáne. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájaǵam menen kishemniń baǵ toyın ashaman. Baǵqa barsam bola ma, gúller tersem bola ma, ájaǵam menen kishemniń baǵ toyın ashsam bola ma? Áy, tamada, tamada, tost berińler maǵan da, kelin alıp, qız uzatıp, nesip etsin saǵan da. Qızıl gúldiń ishinde sarı alma shıraylı, sarı gúldiń ishinde qızıl alma shıraylı. Kóp balalardıń ishinde meniń dayım shıraylı, ókpeleme, kishejan, siz odan da shıraylı. Oy, молодец, raxmet. Aytamız ba, bar ma? Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman, ájam menen kishemniń baxıt toyın ashaman. Oy, raxmet. Kettik, qáne, baxıt toyın birge ashıp qaytamız, lenta kesemiz. Júriń. sózińnen seniń erkelegen. Janım qızım, qızım, meniń ayday qızım, maǵan uqsar kóziń. Qılıqlarıńnan map-mazalım qızım, meniń ayday qızım, maǵan uqsar kóziń. Qılıqlarıńnan map-mazalım. Raxmet. Kishkentaylarımız estelik ushın fotoǵa túsip qoyamız. Húrmetli miymanlar, jas úlkenlerimiz tileklerin bildirdi. Toyımız ashıldı. Endi qalǵan jaǵında tilekler bolmaydı. Kreativ Cinema studiyasınıń jigitleri ózleriniń arnawlı mikrofonı menen, arnawlı kamerası menen janıńızǵa barıp, toy tileklerin birgelikte tıńlaytın bolamız. Toy sawǵaları bolsa oyın-zawıqtıń waqtında jaslarımızǵa tapsırıp qoysaq boladı. Jáne bir márte xosh kelipsizler. Arman qaray sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz, marhamat. Marhamat, ázizler, toyxanamızda bárshe-bárshe toy miymanlarınıń húrmetlerin sazlarımız jańlaydı. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Toylar bárshege múbárek bolsın. Ishki sırlarımdı qálem sezgendey, qıyal baǵınan tabarman seni. Ózimshe saǵınıp, qolım jetkende, ketkeniń be, mennen ketkeniń be? Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Meyli túnlerińde jalǵız qal endi, ármanlı mensiz. Dártli kúnlerińde qız ǵana seni súyer edim men. Sezbediń be, janım, sezbediń be? Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Esken samallardan basqasha qozǵaldı. Barıp búgin aq kórip keleyin, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı, ey, júrek kenem basqasha qozǵaldı. Barıp búgin aq kórip keleyin, o, kózlerińiz dım yadımda qaldı. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sınawlarıń kóp qıynadı jandı, qıynaǵanıń aqılımdı aldı. Seniń ushın bir qosıq jazayın, sulıwım-aw, qıynama aǵańdı. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Sulıw sulıwım, janday jılıwım, meniń sulıwım, ózimniń sulıwım. Jáne de marhamat, yoshlı sazlarımız bárshe-bárshe toy miymanlarınıń húrmetine dawam etedi. Marhamat, bárshe miymanlarımızdıń oyın-zawıqlarımızǵa. Sálki lázgi bul qızmań, qızıshmań birden-birden. Sálki lázgi bul qızmań, qızıshmań birden-birden. Lázgini lázgiden oynań, lázgini lázgiden oynań. Kar súriw hárdem, hárdem, kar súriw bárdem, hárdem, ey. Aha, aha, aha. Waha, waha, waha. Aha, aha, aha. Kishtek. Waha, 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 ey. Qıs taman bir jadu, Láylala bir dem más bu. Qıs taman bir jadu, Láylala bir dem más bu. Lákirde kishtek emes bu, lákirde kishtek emes bu. Kar súriń birden-birden, kar súriń hárdem, hárdem. Aha, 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 hey! Waha, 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 hey! Aha, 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 kishtek. Waha, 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 hey! Lázgi lázzet degeni, táni izzet degeni, lázgi lázzet degeni, oy-ay, táni izzet degeni. Janım hezzet degeni, oynap hezzet degeni, kar súriń. Toyxanamız miymanları Asılbek, Júzimgúldiń shańaraǵı atlarınan boladı, marhamat. Qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Bárshe miymanlarımız oyın-zawıqlarımızǵa Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Ey, qollarıńnan bir kese shay ishkim keler. Seniń menen súwretke de túskim keler. Janıńdaǵı doslarıń da kórip qoysın. Ishkim keler, sen menen shay ishkim keler. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım, 90-jıllardaǵı súwretińdi. Are you sure? Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Saǵınaman men kózlerińdi, saǵınaman men sózlerińdi. Umıtpadım, janım, umıtpadım, 90-jıllardaǵı súwret. Marhamat, ázizler, jáne de oyın-zawıqlarımız dawam etedi. Toyxanamızda dayılarınıń atınan dayısı Aybek búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Sorawları boyınsha dayılarınıń atınan Aybek dayısınıń húrmetlerine sorawları boyınsha jáne de yaqshı sazlarımızdan dawam etip qalamız, ázizler. Toylar bárshege múbárek bolsın, marhamat. Alvon-alvon gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, Dayılarınıń atınan, Aybek dayısınıń atınan. Musiqani qo'yib olib, hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan o'sha Guli. Ay-ay-ay. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan u Guli. Ikkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor. Ismimiz yozar edik, esingdami u devor? Dayılardıń atınan marhamat, qosıqlarımız. Aybek dayısı búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Bárshe miymanlarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, ázizler. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan o'sha Guli. Ay-ay-ay. Ko'k Jiguli, ko'm-ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan u Guli. boladı. Dayısı Ruslan dayısı búgingi toyları menen qutlıqlaydı, marhamat. Dayısı Ruslannıń atlarınan ne sazlarımız jańlaydı, marhamat. Toylar toylarǵa ulassın. Dayılardıń atınan, Ruslan dayısınıń atınan. Xabarlasıp, xat almasıp, saǵınıw menen kúnler óter taǵı. Jar izleymen qarapayım, bola alatın ómirimniń máni. Jan izleymen dál ózińdey, arı taza, jáne taza janı. Senen ǵana lázzet alar mına meniń-ow janım-ay. Ashıwıma endi tiyme, tiyme, meni men ǵana vals biyle. Basqanı janım súyme, súyme sen. Aw, qızǵanıp qattı júrgenimde, ózgemen júrseń sen túsimde. Oyandım shorshıp túngi 1-de, o. Saǵınıshtan alıp ushqan júregimde mekendeyseń óziń. Kelbetińe jer betinde jetpeytindey kórinedi sózim. Sensiz ómir qızıq emes, teńew de joq, oǵan jetti kózim. Túsinip kór, túsine alsań, súyem seni-ow janım-ay. Ashıwıma endi tiyme, tiyme, meni men ǵana vals biyle. Basqanı janım súyme, súyme sen. Wow, wow. Qızǵanıp qattı júrgenimde, ózgemen júrseń sen túsimde. Oyandım shorshıp túngi 1-de, o. Dayısı Ruslannıń atınan marhamat, qosıqlarımız. Ruslan dayısı qutlıqlaydı. Jáne de marhamat, klasslaslardıń atınan Timur búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Klasslası Timurdıń atlarınan sorawları boyınsha marhamat. Bárshe atınan klassiklerge ushamız. Klasslaslardıń atınan Timurdıń atlarınan sorawları boyınsha marhamat. Bárshe klasslaslardıń atınan Timur búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Timurdıń atlarınan marhamat. Qashıńa bir tanıymu. Altı ájdar ilamdin, saçıńa bir tanıymu. Inji marjan tergendin, tishińe bir tanıymu. Seni óziń bir yana, meni ózim bir yana. Seni óziń bir yana, meni ózim bir yana. Ishqińda óler boldım, erkek jana yana. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz gel beri, hey, qara kóz gel beri. Marhamat, qosıqlarımız dawam etedi. Ázizler, toyxanamızda dayılarınıń atınan Jańabay, Malikanıń atlarınan boladı. Marhamat, jáne de usı jerde Muyaddin aǵamızdıń bárshe klasslasları Ulbiyke, Marat búgingi toyları menen qutlıqlap atır. Sorawları boyınsha, ázizler, toyxanamızda jáne de yaqshı sazlarımızdan bárshe miymanlarımız húrmetlerine jańlaydı. Dayıları Jańabay, Malikanıń atınan marhamat. Jáne de Muyaddin aǵamızdıń klasslasları Ulbiyke jáne de Marat qutlıqlaydı. Súydim seni, Gúlnaram. Hey, janım dep Gúlnaram, kúnde saǵan baram. Sennen xabar joq ǵoy, salam mennen salam. Meni sen aldama, baram desem baram. Súydim seni, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Sulıw bolıp ketken awıl menen qalam, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Hey, sulıw bolıp ketken awıl menen qalań, qosıqlar aytadı qaraqalpaq balań. Gúllenip tur mine, gúllenip tur dalań. Kelmediń sen, Gúlnaram. Awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman, aytaman. Ey, awılıńa barıp kúnde qaytaman. Tabalmadım, nege seni joytaman? Endi saǵan qanday qosıq aytaman? Dawam etedi. Toyxanamızda birinshi klasslaslarınıń atınan, Dástannıń atlarınan sorawlar boyınsha qosıqlarımız dawam etedi. Klasslasları Dástannıń atlarınan, ázizler. Opmay, opmay. Mınalar qaytedi? Al birewler Astanada joq deydi, al birewler Almatıda bar deydi. Shımkenttiń qızları zıń deydi, Aqtóbeniń qızları dıń deydi. Qudalarım biylep otır deydi, qudashalar biylep otır deydi. Naǵashı jurt biylep otır deydi, qudaǵıyım biylemeydi deydi. Al klasslaslar qayda? Biyshi biyleydi, biyshi biyleydi, biyshi, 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 biyshi biyleydi. Hey, klasslaslar, qırıw! Opmay, opmay, mınalarıń qaytedi? Opmay, opmay, mınalarıń qaytedi? Klasslaslarınıń atınan marhamat. Dástan búgingi toylar menen qutlıqlaydı. Dástan, yashańız. Mınalarıń qaytedi? Házil ánge biyle, sózime mán berme, renjime bizlerge. Klasslaslar biyle, quwanıshlı kúnde, eldiń sózine tiyme. Saǵan qalay ayta alaman deydi, qurttıń ǵoy taǵı deydi, úńgir-gir deydi. Olar meni múldem túsinbeysin deydi. Jılamana, siymana, maklamana klip. Bunday túsinikli sózlerge tilim kelmeydi. 6:30, 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, 11:30, 12:30. E, maza ketti ǵoy, e. Osınday ánler shıǵıp ketsin be, aǵayin? Shıǵıp ketsin! Op, opmay, ay, mınalarıń qaytedi? Opmay, opmay. Opmay, opmay. Opmay, opmay. Al klasslaslar qayda? Ánlerden mán ketti, sózlerden jan ketti, saxnadan sán ketti. Toylarımız dawam etedi. Almatıdan klasslas jorası Bahram búgingi toyları menen qutlıqlap atır, marhamat. Almatıdan klasslas joralarınıń atınan, Bahramnıń atlarınan sorawları boyınsha yoshlı sazlarımız jańlaydı, ázizler. Toylar başlandı. Zamonaviy.com taqdim etadi. Baylıq tola dalası, ilimpazlar qalası, Qaraqalpaq elinen men Beruniy balası. Baylıq tola dalası. Almatıdan bárshe klasslaslarınıń atınan Bahram búgingi toyları menen qutlıqlaydı. Almatıdan klasslas. Men Beruniy balası. Iya, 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 qalpaǵım. Meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım. Meniń qara qalpaǵım. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Óstim Ámiw boyında, hesh qayǵı joq oyımda. Qosıq aytıp elimniń bayramında, toyında. Iya, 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 qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Iya, iya, qalpaǵım, meniń qara qalpaǵım. Almatıdan klasslaslarınıń atınan Bahram qutlıqlap atır, marhamat. Almatıdan Bahramnıń atlarınan, ázizler. Jáne de marhamat, doslarımız, toyxanamızda. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janarday, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Sorawlar boyınsha kóńildiń aqsha jánlerimizden Shuhrat Ayzadanıń shańaraǵı atınan. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janaray, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Shuhrat Ayzada qutlıqlaydı. Shuhrat Ayzadanıń shańaraǵı atınan. Búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha, ey, tamasha. Búgin meniń kóńil kúyim tamasha, tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Shuhrat Ayzadanıń shańaraǵı atınan, ázizler, toyxanamız miymanları Shuhrat Ayzada qutlıqlaydı. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Tamasha, búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Búgin meniń kóńil kúyim, ey, tamasha. Jáne de marhamat, qosıqlarımız dawam etedi, ázizler, toyxanamızda Anvar Shaxzadanıń atlarınan qosıqlarımız dawam etedi. Anvar Shaxzadanıń atınan. Anvar Shaxzada, Eshamas. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, Turan qulan duz eli, jabısqan seni jayran-aw. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń Kelinim, sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayranna. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan. Hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayranna. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara. Turan, Qulan, duz eli, jabısqan sen jayranna. Jáne de toyxanamızda murındıq ata-anaları Ilham, Gúlziyra húrmetine. Ilham, Gúlziyra qutlıqlaydı. Murındıq ata-analarınıń atınan, Ilham, Gúlziyranıń shańaraǵı atınan. Kózdiń jawın alar, ana, anarıń, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, shiyeli ernińnen súye almadım men. Kózdiń jawın alar, ana, anarıń, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, shiyeli ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńdi sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Qıyalımda seni qushaqladım men, shiyeli ernińnen súye almadım men. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday, sulıwsań-aw janım, sen de bayaǵıday. Oylarımda seni qushaqladım men, shiyeli ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńdi sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Sorawlar boyınsha bar ma? Murındıq ata-analarınıń atınan marhamat, murındıq ata-analar, yashańız. Gúlziyra qutlıqlaydı. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńdi sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Ilhamnıń inisi Mansur inisiniń atınan. Ilhamnıń inileriniń atınan, Mansur inisiniń atınan sorawlar boyınsha. Ilhamnıń inisi Mansur qutlıqlaydı. Xoshlasıp eń janardan jaqut. Aldı kep aq jeńge waqıt biraq, kórineseń kóńildi alshınında. Sennen góri men eken baxıtlıraq, kórineseń kóńildi alshınında. Sennen góri men eken baxıtlıraq. Bar asılım, qıymasım, jan ashırım, qara sırım, túp-tınıq qarashıǵım, seniń sırlı sátińdi ańsadım ǵoy. Taǵınǵanda aq marjan, taǵınǵanda aq marjan dalashıǵım. Taǵınǵanda aq marjan, taǵınǵanda aq marjan dalashıǵım. Terbetilem óleńim qushaǵında, bawırıma ap ıssılıq qısamında. Tereńlerge súńgeymen qarsı aǵamın, erik bermey ekpindi kúsh aǵınǵa. Tereńlerge súńgeymen qarsı aǵamın, erik bermey ekpindi kúsh aǵınǵa. Bar asılım, qıymasım, jan ashırım, dara sırım, túp-tınıq qarashıǵım, seniń sırlı sátińdi ańsadım ǵoy. Taǵınǵanda aq marjan, taǵınǵanda aq marjan dalashıǵım. Taǵınǵanda aq marjan, taǵınǵanda aq marjan dalashıǵım. Tunıǵı bar kózińde taza muńnıń, sezbeymen de ne ekenin azabıńnıń. Kógershin bop kóńilim alıp ushar, aspanım men búlbil baǵ bazarınıń. Kógershin bop kóńilim alıp ushar, aspanım men búlbil baǵ bazarınıń. Bar asılım, qıymasım, jan ashırım, dara sırım, túp-tınıq qarashıǵım, seniń sırlı sátińdi ańsadım ǵoy. Taǵınǵanda aq marjan, taǵınǵanda aq marjan dalashıǵım. Seni izledim alısıń, nege izledim ajıralmas, álde seni egizbediń dál házirgi sáttegi saǵınıshım. Dawıl kúngi tolqıǵan, dawıl kúngi tolqıǵan teńiz meniń. Dawıl kúngi tolqıǵan, dawıl kúngi tolqıǵan teńiz meniń. Toyxanamızda qarındas. Открываю двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты чё ли борец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Меня зовут Бекзат, но все зовут меня Бек, Бек, Бек. Восьмое чудо света — это море по колено, это легенда дискотека, это лучший запах века, это Бек, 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 Бек. Арттағылар не дейді, не дейді? Бәрі ойыншық бандит, бандит. Жағдайымыз кәмпит, набит. Әкетеді сенің әкеңді, аңаңды, балаңды. Чё там, сезіндің бе иісті? Ондайдан даже компьютеры виснут. Кто там? Ат-үстіңді білмейсің, бәрін билеткен белгісіз мистер. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. Менің есімім Бекболат, но меня все знают как Бек, Бек, Бек. Короче, Бек. Пока нас учат танцам, за ним охотятся папарацци. Бека, авторитет гигантский. Когда он шутит, надо смеяться. Учит всех нас, как подняться. Naǵız jigit sol, спайсом лучшая комбинация. Бека, это лучшая иллюстрация. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаһар. I am David Beckham, but everybody calls me. Botaray qarındasımız atınan jáne de Rasul Madinanıń bárshe qurba-qurdası atınan. Jáne de qutlıqlawları Talǵat Sarbinazdıń atlarına marhamat. Talǵat Sarbinazdıń atlarına. Kózdiń jawın alar ana narıń, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men. Kózdiń jawın alar ana narıń, meni oylandırar seniń qararıń. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Kúyew balası deydi, marhamat. Kúyew balalarınıń atınan Talǵat Sarbinazdıń atınan, ázizler. Talǵat Sarbinaz kúyew balalarınıń atınan. Ele bayaǵıday sulıwsań-aw, janım, sen de bayaǵıday. Qıyalımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men. Sezimlerim ele, ele bayaǵıday sulıwsań-aw, janım, sen de bayaǵıday. Oylarımda seni qushaqladım men, jeti ernińnen súye almadım men, súye almadım men. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Одноклассник Тимур Яшанов, marhamat, toylar, toylar ıqlas. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Mına, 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 kúnde, kúnde kisheńnen sorap turayın. Mına, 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 Gúlayım dosıńnan sorap turayın. Raxmet, oynaǵan ayaq-qollarıńız talmasın, húrmetli miymanlar. Endi barlıǵımız orın-ornımızǵa jayǵasıp otırıp alsaq, birazdan soń oyın-zawıqlarımızdı dawam ettiremiz. Otırıp alayıq ornımızǵa. Ortamızǵa keshimizdiń qaharmanların mirát etemiz. Ilham, Shaxnoza, kelemiz. Meniń qasıma ortaǵa keleyik. Ilham, ómirlik joldasımızdı alıp kelemiz. Raxmet. Qalǵan miymanlarımız otırıp alamız. Anaw tórde turǵan qonaqlarımız, otırayıq. Ortada júrgen kishkentay balalarımızdı qasımızǵa alıp otırayıq, aǵayinler. Barlıǵımız orın-ornımızǵa otırıp alamız. Tórdegiler, otırıp alayıq, qáne. Meniń dawısım esitilip turǵan bolsa, bir shapalaq urıp jibereyikshi, qáne, aǵayinler. Kimge esitilip turıptı? O! Búgingi toydıń qahramanı Ilham baxıtlı bolsın degenler, qol shapalaq urıp qoyamız, qáne, aǵayinler. O! Kelin Shaxnoza baxıtlı bolsın degenler, shapalaq urayıq. Ekewi máńgi baxıtlı bolsın degenler, qattıraq shapalaq urıp qoyamız. O! Raxmet. Al, endi toyımızdıń eń qızıq jerlerine jetip keldi. Ilham, saǵan soraw. Tatıwlasqanıńızǵa qansha waqıt boldı? 2 jıl boldı. 2 jıl boldı ma? Molodec, gáp joq. Endi, Ilham, seni házir jumsayman, ózińniń stolıńnan bir eki bawırsaq ákelseń. Eki bawırsaq, tez. Júgir, júgir, júgir. Eki bawırsaq, shaqqan-shaqqan alıp keleyik. Tez, tez, tez. Hop. Birewin ómirlik joldasımızǵa beremiz, birewin ózimiz uslaymız. Joqarıǵa kóterip turamız, barlıq miymanlarǵa kóriniwi kerek. Aǵayinler, kórinip tur ma? Jaslarımızdıń qolında bir-bir bawırsaqtan bar. Házir men bir, eki, úsh dep sanayman. Kim birinshi jep bolsa, yaǵnıy Ilham jep bolsa, birinshi jep bolsa, shańaraqta birinshi bolıp ul perzent payda boladı, aǵayinler. Eger Shaxnoza kelin jep bolsa bawırsaqtı birinshi bolıp, shańaraqta qız perzent payda boladı. Al, jarıstıramız ekewimiz, kim birinshi jep boladı eken. Shapalaq urıp, xoshamet kórsetip turamız. Bir, eki, úsh, kettik qáne. Tez, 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 kim jep boladı eken? Qollap-quwatlap turamız, aǵayinler, qáne. Hop, Ilham. Azǵantay qaldı. Oy, molodec! Ilham birinshi jep tawıstı. Endi Ilham, Ilham, dıqqat penen tıńlap alamız. Bawırsaqtan bala payda bolmaydı. Sizler prosto bir zat jep ala qoysın dedim. Kúni menen oynap atırsız, fotoǵa túsip atırsız ana jerde. Hesh zat jemedińiz. Al, endi mına jerde qımbat bahalı sawǵalarımız turıptı. Sol sawǵalardı toyımızdıń kelgen qonaqlarǵa taratıw kerek. Qızdıratın bir jigitlerden, piyań emes jigitlerden bir tórt jigit shaqırıp berseń ortaǵa. Atın aytsań boldı, ózim shaqıraman. Kim bar? Dástan. Dástan, kelemiz qáne. Dástan. Dástan, opa. Hop. Oynap keleyikshi qáne, Dástan. Hop. Raxmet, molodec, Dástan. 4 sekundta shampan atıp úlgergen Dástan. Jáne kim bar? Manas. Manas jorası, kelemiz qáne. Manas. Hop, minekey Manas. Oy, molodec. Ne degen pozitiv, molodec, gáp joq. Usınday bir shaqqan jigitlerden kimler bar jáne? Mansur. Mansur! Hop! Oy, molodec, hop! Molodec, Mansur, toylar oń bolsın. Tak, bir jigit kerek endi. Artıq. Kim? Artıq. Artıq! Artıq! Hop! Oy, molodec. Artıq, gáp joq, mine. Bir, al, tak, endi tórtewi boldıq pa? Endi usılarǵa qarama-qarsı jarısatın qızlar kerek boladı endi, Shaxnoza. Kim bar? Qundız. Qundız! Qundız! Qundız bar ma? Qundız! O, kiyatır mine. Erge janım baylanam, unattım seni jay ǵana, bas ketti saǵan aynala, hey aynala. Raxmet, mına jaqqa turıp alamız. Jáne kim bar? Mavlyuda. Mavlyuda. Mavlyuda, kelemiz. Shashları ırbıyıp, bileydi ırбıyıp, kóylegi tırtıyıp, tursa da uyalmay, kózleri tuńǵıyıp, qaradı jımıyıp, tamırım tartıyıp. Mavlyuda bar ma? Mavlyuda. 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 Joq eken. Shıqpayman deydi. Kim bar? Kiyatır, qáne. O, kelemiz, qáne. O, jiberiń muzıka. Raxmet. Jáne kim bar? Dilnaz. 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 Bar ma Dilnaz? Mına jerde ne bolıp atır? Mınamanda, raxmet, Dilnaz, barıp turıp alamız. Mına jerdegiler otırıp alayıqshı. Ay, apa-aw, otırıp turayıqshı ornımızǵa. Mına jerdegiler, ótinish, barlıǵımız otıramız. Ay, apa, otırıp turayıq, toy bolıp atır edi mıyaqta. Mınamandaǵılar, otırayıq barlıǵımız. Tak. Úshewi boldı, jáne birew kerek endi. Kim bar? Rawshan. Rawshan, kelemiz ortaǵa. Raxmet, kelemiz. Aha, turıp alamız. Endi Ilham ómirlik joldasımızdı alıp, Ilham ómirlik joldasımızdı alıp, anaw operator jigittiń qasına barıp, berman qarap turamız. Kettik, aha. Jigitler, kelemiz, mına jerge tórtewimiz turıp alayıq. bir qatarǵa. Qızlar, mına jaqqa sonıń точно qarama-qarsısında turıp alamız. Turıp alamız, aha, jıynalısta turǵanday bolmay, bir arqayın, bir erkin tura bereyik. Ortamızdı ashıp, keńnen mına jaqta turıp alamız. Ne qılıp atır? Ne? Qızlardı kórip, уже tormoz bolıp qaldıń ba, ne qıldıń? Так, jigitler, búgingi toydı qızdıramız ǵo, wádeńizdi alıp alayıq. Awa. Ilham ushın до конца ma, ne shárt bolsa da orınlaymız ba? До конца. Baxıtlı bolıwına tileklespiz ba? Конечно. Qızdıramız ba toydı? Конечно. Sońına deyin baramız ba? Sońına deyin. Молодец, gáp joq. Endi aldılarıńızda bir-birinen sulıw qızlar turıptı, jigitler. Tuwrıńızda turǵan qızdıń qayeri sizge unap turıptı? Bir qaraǵannan aytamız. Qayeri unap tur? Shashı, kózi, qulaǵı? Kózi. Kózi unap turǵan eken, молодец, gáp joq. Sizge qayeri unap tur? Júzi. Júzi, молодец. Sizge? Kózi. Kózi. Qaradıń ba, negizi tómenge qarap ayttıń ǵoy. Sizge ne? Shashı. Shashı, молодец. Kórdińiz ba, qızlar, sizlerdiń sulıw jerlerińizdi, minekey, jigitler táriyp berip, maqtap ótti. Endi, qızlar, aldılarıńızda turǵan jigitlerdiń qayeri unamay turıptı, sonı aytamız. Ózi. Aw? Ózi. Ózi? Полный mınaw unamay tur ma saǵan? Dım jaqsı jigit ǵoy, mine, ay deseń awzı bar, kóz deseń kózi bar. Tuwrıńızda turǵan Dástannıń qayeri unamay tur? Shalbar. Shalbarı? Qayaqtan aldıń? Dım jaqsı ǵoy shalbarı. Sizge ne? Shashı. Shashı? Shashı endi maǵan hám unamay tur endi. Sizge ne? Kóylegi. Kóylegi? Dım jaqsı kóylek ǵoy mine. Hámme jeri нормально. Qayaqqa baratsań sen? Так, endi kelemiz, bir-birimiz jaqınlap turıp alamız. Aha. Так, ekewińiz bir komanda bolasız da házir. Al, mınalar, qalǵanlar ekewi bir-bir komanda boladı. Házir oynap jarısamız, qaysısı jeńimpaz bolǵanın, aǵayinler, sizler shapalaq xoshemetińiz benen anıqlap beretin bolasız. Kim edi? Manas. Manas penen Rawshan. Rawshan. Kettik, muzıka, maestro! Hop! Qollap-quwatlap turamız. Hop! Hop! Bora, jiber! Hop! O! Joralar, qollap-quwatlap turamız qáne. Aha! Hop! Vatanimni guli sizlar, barno yigit, sho'x qizlar. Vatanimni guli sizlar, barno yigit, sho'x qizlar. Zamonimda ozod qush, davraga tush, davraga tush. Raxmet. Stop, stop, stop. Молодец, ey, Manas. Toyǵa barmadıń ba dedim kópten beri, ya? Bir jaylı oynadı, ey, Manas, gáp joq. Qasında turıp alamız, qasında turıp alayıq. Dástan, kelemiz, jaqınlaymız berman qaray. Shalbar unamay tur dep kewlińe tiydi jańa. Endi bir oynap, bir kórsetip qalayıq. Jaqınlap turamız bir-birimizge. Kettik, Dástan, muzıka, maestro. Hop! Hop! Ahey! Oybaw! Al, Dástan! Hop! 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 Shapalaq esitilmeydi, aǵayin! Hop! Ahey! Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp. Raxmet, Dástan, молодец, oybu. Sen mına oynaǵandı kórip, men oynaǵım kelip ketti ǵoy. Raxmet, jaqınlap qasına kelip turıp alamız. Al, endi mına Dástannan ótkizip oynay alamız ba? Keleyik, berman jaqınlaymız. Shashı unamaydı dep jańa sen kewlińe tiydi. Bir kórsetip qoyshı, qanday oynaw kerek ekenin. Atıń kim edi? Mansur. Mansur, ket qáne, muzıka, jiber! Hop! Открываю двери без ключа. Чик, чак, чак, чик, чак. Налетели, как саранча. Ha! Чак, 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 чак. Стал богаче даже богача. Чак, чак, чак. Раскидался, как Джеки Чан. Чак, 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 чак. Кто такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Hoppa! Jiber! Hoppa! Osmonda qushlar uchganda, sog'inib kelgan chog'larda, Hofiz qo'shig'in aytganda, Shapalaq, xoshamet. Oy, molodec, gáp joq. Sen oynaǵanıń bir, YouTube'tan bir oynap kórip alıwıń kerek eken bir. Qaysısı qız ekenin bilmey qaldıq ǵoy, aǵayinler, ya? Tak, kelemiz, keyingi juplıq, kelemiz. Al, eń sońǵı juplıq, jaqınlaymız. Al, kim edi atıń? Artıqbay. Artıqbay menen Qundız. Qundız, kettik, muzıka, maestro! Qollap-quwatlap turamız, aǵayinler. Check it out. Hoppa! Jiber! Qayerlarga ketib qolding, yorim, meni tashlab kelmaysan. Ura, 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 yongan yuragim, bilmaysan. Ura, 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 kuygan yuragim, raxmet, ay, molodec. Artıqbay, ne mınaw bir? Bitta bir oynayıq ta bir, aǵayinler. Al, aǵayinler, bárshemiz dıqqat-názerimiz ortamızǵa awdaramız. Qaysısı jeńimpaz bolǵanın sizler anıqlap beresiz. Birinshi bolıp oynaǵan juplıq kim edi? Manas. Manastıń komandası jeńdi degenler shapalaq. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Raxmet. Boldı, 80 ochko jıynadıq. Ekinshi juplıq kelemiz al. Dástannıń komandası jeńdi degenler shapalaq. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Oy, raxmet, molodec. Al, berman jaqınlaymız, úshinshi juplıq. Ekewińiz hám birdey qılıp oynadıńız ǵo jańa. Al, mına juplıq jeńdi degenler shapalaq. 10, 20, 30, 40, 50. Boldı. Kelemiz berman qaray. Artıqbay. Artıqbaydıń komandasına shapalaq. 10, 20, 30, 40. Boldı. Ke, Artıqbay. Mına jerden ózińe unaǵan eki sawǵa al, ekewin al. Bir emes, ekewin al. Birew, ekewin alsa, aha, ana qasıńdaǵı qızǵa beremiz. Endi mına jerden joqların bolamız ekewimiz hám. Kettik. Shapalaq, qoshemet penen ornımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Jigitler, mına jigitler aldına turıp alamız, qızlar art betke turıp alamız. Tez, tez, tez. Arman qarap turamız, shaqqan, shaqqan. Kim kimmen oynaǵan bolsa, sonıń artında turamız. Al endi eń qıyın jerine jetip keldi, aǵayinler. Berman jaqınlap turamız. Házir kelemiz. Siz, qızlar, sizler oyında qalıwıńız yaki shıǵıp ketiwińiz mına jigitlerge baylanıslı. Sonıń ushın berman ortaǵa kelemiz. Artıń kim edi? Manas. Manas, házir DJ qálegen muzıkanı qoyadı, awzına kelgen muzıkanı qoyadı. Sol muzıkaǵa say qılıp oynawıńız kerek boladı. Túsinikli ma? Men azǵantay járdem beremen, mına qolıńdı búytip uslap turasań, ekinshi qol menen aylandırasań qamshını. Shapalaq, qoshemet turamız, kettik muzıka. Hop! Hopa! Hop, jiber! Kim kiyatır bayqap qara, qara attıń jalın qara, qızlar shıǵar terbenbesten aq atlınıń atın sorap, aq boz atta 30 bala, at shabar qız bizde sara, qız quwǵanday shamań bolsa, dúldúlińniń jalın tara, aq boz atta 30 bala, at shabar qız bizde sara, qız quwǵanday shamań bolsa, dúldúlińniń jalın tara. Raxmet, molodec, raxmet. Eń bastı dım jaqsı at berdim da astına. O attı wayran qıldı mınaw, ezip, anayaqqa laqtırıp jiberdiń ba? Kelemiz berman qaray. Al, seniń oyınıń endi ulıwma basqasha boladı. Eki qoldı soz. Soz eki jaqqa. Aha. Soz ele hám. Sozsan anday qılıp. Hop. Endi eki ayaǵıń menen jerdi tew. Tez-tezden. Kettik muzıka, maestro. Hop! Al! Hop! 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 Jiber! Hopa! Stop! Ne qıldıń? Dım jaqsı lezginka bıt-shıt qıldıń ǵoy óziń arman qaray. Kep turamız, berman jaqınlaymız. Al, Dástan, kelemiz. Kópten kútken Dástan kiyatır, aǵayinler. Al, Dástan, seniń oyınıń опасный ulıwma. Mına qoldı bılay qaray sozamız. Soz. Ekinshi qol menen remen uslaymız. Ne qılıp atırsızlar? Shıq! Shıq bılay! Bılay qaray sozamız, ekinshi qol menen remen uslaymız. Usta, sekir aldıǵa. Kettik, muzıka. Hop! Al, shapalaq, xoshamet qayda Dástanǵa? Hawa! Ahey! Hop! Hop! Shapalaq urıp qoyayıq, aǵayinler, ahey! Raxmet, boldı, boldı, Dástan. Maykl Jekson biyshara bir awnap turǵan shıǵar ornınan mına oyındı kórip. Ne degen? Al, úshewimiz berman qaray turıp alayıq endi. Kim jeńimpaz bolǵanın anıqlaymız. Qayaqqa baratsań sen? Artta turıp tur. Kelemiz, jigitler, keleyik, qáne. Birinshi bolıp oynaǵan atıń kim edi? Manas. Manas jeńdi degenler shapalaq, qáne. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Raxmet, 70 procent. Lezginka oynaǵan jigitke shapalaq. 10, 20, 30, 40, 50. Boldı. Qur sozıp tursań, ne boldı? Al, Dástan jeńdi degenler shapalaq. 30, 40, 50, 60, 70. Raxmet. Jańa ortadaǵı jigit qayaqqa ketip qaldı, lezginka? Ke. Ana jerden eki podarka al. Mına jerden qálegen bir ózińe unaǵan ekewin al. Aha. Birewin birge oynaǵan qızıńa ber, birewin ózińe al, сразу shuwılda endi. Tez, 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 ekewińiz de. Tez turmań mına jerde, shaqqan, shaqqan, shaqqan. Tak, kelemiz berman qaray. Juplıqlarımız benen birge turıp alıń. Sizler kelesiz. Kel. Házir oyınnıń shártin ózgertemiz, berman qaray ekewińiz kelip bılay qarap turamız, bılay qarap turamız. Házir jaslarǵa tilek aytamız, yaqshı ma? Tilek aytamız. Ekewimiz birge aytamız da, mikrofondı beremen. Biraq muzıka qoyıladı, muzıka menen birge rep qılıp aytamız. Miymanlardıń barlıǵı shapalaq urıp, xoshamet kórsetip turadı. Al, kettik, qáne. Ye, ye. Ilham, baxıtlı bol, jora, qurdas penen birge. Ómirli-shóbirli bolǵaysań, qurdas penen birge. Eki jaqqa xızmetiń teńdey bolsın, jora. Ye, ye. Ne deymiz, Ilham? Kónemen jaqsı tilekler aytılıp atır saǵan. Ilham jora, baxıtlı bol, birge-birge qurdas penen ómirde shúkirli bolǵaysań. He, he. Oy, molodec, mınaw. Indemeseń, koncert bereyin dep atır ǵo bir ózi mına jerde. Molodec. Shapalaq urıp qoyayıqshı, aǵayinler, ne degen mınaw? Oy. Al, Dástan. Kel endi, kúsh-quwattıń bárin saǵan bersin endi. Kelemiz qasındaǵı qız benen. Al, Dástanǵa shapalaq, xoshamet, kettik, qáne. Ey, ey, Ilham, klastas. Ey, búgin jora baxıt toyıń, mine baxıt bolıp atır. Júregińnen búgingi ómir joldasıń bolıp atır. Baxıtlı bol, jorajan, hámiyshe baxıt, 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 baxıt tileymen, jorajan. Hey, hey. Shaxnojan, baxıtlı bol, ómirdegi joldasıńmen birge. Qızıńnıń aldında aman júr, jezde menen birge. Molodec. Dástan, kúnimen maqtap-maqtap seni jańa, maqtaǵan qız toyǵa barıp dep jańaǵı. Kel, nerden tez, eki podarka al. Qálegen tez. Mınanı alamız, mınanı alamız. Aha, qasımızdaǵıǵa beremiz. Orınlarımızǵa jayǵasıp otıramız. Shapalaq, xoshamet Dástanǵa. Al, finalistler, keliń, berman qaray. Hop, ortaǵa kelip turıp alamız. Házir endi final, aǵayinler. Ortada eskertip óteyin, aǵayinler, 150 000 som pul tikken toydıń iyeleri. Qaysısı jaqsı oynasa, kim jeńimpaz bolsa, usı 150 mıńdı aladı. Ayaq kiyimdi sheship wayran qılmayıq ǵo mına jerdi. Kiyip júre ber, uje iyisi kep baslap atır. Kiyip al. Tayınbız ba, aǵayinler? Ekewi bir-birine qarama-qarsı oynaydı. Bul aeroport emes, ótip kete beretin. Máyli, máyli, máyli. Kelip turıp alamız, al. Al, qollap-quwatlap turamız. Tayınbız ba? Kettik, muzıka! В братом шапане, круто пахнет на коне. У него огромный план, чина брата Чингисхан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмаған. Shapalaq esitilmeydi, aǵayin, awa. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Сендер қанағаттандырылмағандықтарыңыздан. Al, jiber. Stop, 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 raxmet, molodec. Kep turıp alamız, al, atıń kim edi? Sen umıtıp qala beremen. Manas jeńdi degenler shapalaq! 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 90. Atıńız kim edi? Ráwshan jeńdi degenler shapalaq! Ne degen mınaw? Utılıp qaldıq, al endi ne qılamız endi? Razısań ba? Eleyam qızıq bolsın, aǵayinler. Mına sawǵanı al. Raxmet, ornımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Endi mına qızǵa qarama-qarsı shıǵatın jáne kim bar? Ernok. Kim? Ernok, Ernok. Erko? Erko, kelemiz, qáne. Oybo! Assalawma áleykum. Qalaysız, aǵa? Densawlıq jaqsı ma? Kim bolamız toyǵa? Bratishkasınıń klası. Bratishkasınıń klasınıń balası, ne degen jaqınlıq, aǵayinler mınaw. Berman jaqınlaymız ortaǵa, oyınnıń shártin bilemiz ǵoy, a? Abaylı, al, shapalaq, qoshemet, kettik muzıka. Hop! Hop! Чё, чё там, где там? Зимой и летом. Чё там за суета? Чё за ракета? Эй, не мороси, если чё, закон гласит. Не пожимайте чертям лапу, если чё, на связи. Qızdırады paka-pak, ey, paka-pak, paka-pak, ey, oynatadı paka-pak. Shapalaq, qoshemet, esitilmeydi, aǵay, qollap-quwatlap turıń. Qum pishke jaǵalaq, bir yanda, o bir yanda. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq-qolıń talmasın. Usı toyda bul ánge biylemegen qalmasın. Bir, eki, úsh, tórt, ayaq-qolıń talmasın. Qalma shette qalayda. Qaysısı jeńimpaz boldı, Ilham? Birewin aytasań, kim uttı? Ráwshan. Ráwshan! Kim uttı? Ráwshan. Ráwshan! Dawısqa salamız, aǵayinler. Atıń kim edi? Ernazar. Ernazar jeńdi degenler shapalaq, aǵayinler. Ráwshan jeńdi degenler shapalaq. Qapa bolmaysań ba? Mına 150 mıń aqshanı óziń tapsırasań onda, má. Shapalaq, qoshemet, aǵayinler, qattıraq urıp qoyamız sizler de. Molodec. Ana sawǵanı ózińe alasań. Al, al deysiz. Aha. Ráwshan, kelemiz, áne. Az saz qılıp búgingi jaslarǵa tilek aytamız. Assalawma áleykum hámmege. Toylar oń bolsın. Baxıtlı bolıń. Densawlıqlarıńız bekkem bolsın. Ómir jasıńız uzaq bolsın. Hámiyshe júzińizden kúlki ketpesin. Baxıtlı bolıń. Raxmet. Búgingi oyınımızdıń jeńimpazı Ráwshan. Qattıraq shapalaq, qoshemet. Raxmet. Ornımızǵa jayǵasıp otırıp alamız. Al, jaslar ortamızǵa kelemiz. Ilham, ómirlik joldasımızdı alıp kelemiz. Kelgen miymanlarǵa ózimizdiń minnetdarshılıǵımızdı bildirip, onnan soń kelin-kúyew valsin birgelikte tamashalaymız. Arman qaray jaslar bap diskotekamız dawam etedi. Arnayı didjeyimiz kelip otır. Kelemiz. Húrmetli miymanlar, dıqqat názerińizdi berman awdaramız. Marhamat, búgingi qahramanımız Ilhamǵa sóz náwbetin beremiz. Assalawma áleykum, áziz miymanlar hám qonaqlar. Usı meniń toyıma áytewir kelip atqan ushın bársheńizge raxmet aytıp qalaman. Kóp-kóp raxmet. Assalawma áleykum, hámmege kelip otırǵan ushın raxmet. So ata-anama, qaynatama, ájapalarıma, sheshemlerge, bárine shıǵıp júripti toyımda. Raxmet aytaman bárińizge. Hámmeńizdiń úyińizge jaqsı kúnlerge barayıq. So meni tárbiyalap ósirgen ata-anama kóp-kóp raxmet aytaman. Raxmet, shapalaq, qoshemet jaslarımızǵa, aǵayinler. Biz de óz gezeginde baxıt tilep qalamız, hesh qashan solmasın ıǵbal gúlińiz, ómirde zıyada dáwran súrińiz. Qayǵı kóleńkesi túspesin basıńızǵa, báhár gúllerindey ashılıp júrińiz. Eki jasqa baxıt tileymiz. Kishkentaylarımızdı qasımızǵa alıp otıramız. Shetke shıq, aǵayin, mına jaqta tórt kamera túsirip turıptı ǵo. Báribir óshirip taslaysań házir úyińe barıp. Al, shapalaq, qoshemet, ortamızda kelin-kúyew. Valsin bermey turamız. Bársheni ortamızǵa oyın-zawıqlarǵa mirát etip qalamız. Xolodnıylar tayın bolǵan soń, kelin-kúyew balesin birgelikte tamashalaymız. Marhamat, ázizler, sazlarımız.